Жакъа нилъеда, диналъул вацал, бихьулеб бугоха, гӀалимзабазда лъолел ругел бугьтаналги, гьезда гӀунтӀизарулел ругел гӀунгутӀабиги, нукъсанлъиги, нилъедаги бихьулеб буго гӀалимзабазул сихӀ къотӀи. Гьале гьаб жо батилаха гъоба жаниб. Гъол чагӀазул суалалъул мурадго букӀана бусурбанчияс бусурбанчиясе ахир мекъса ккайги абураб дугӀа гьабизе бегьулищин абураб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа нилъеца нужер суалазе жаваб кьезе буго. Гьаб суал дие щвараб букӀана жеги гӀумраялъ иналдего. Нилъер жамагӀаталъул чагӀазулги, жамагӀаталъул гурел чагӀазулги, киназулго гъоб цо данде гьабураб мехалъ, гъоб суалалъул хӀасилияб магӀна букӀана бусурбанчияс бусурбанчиясе квешаб дугӀа гьабизе бегьулищин абураб. Нилъецацин гӀам гьабун, бусурбанчияс бусурбанчиялъе дугӀа гьабиялъул лъикӀабниги квешабниги гьеб гӀам гьабун бицина, хадуб ахиралда гьелъул баянги кьела. Нилъеда диналъ, аварагас Къуръаналъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀадкъан буго бусурбанчияс бусурбанчиясе лъикӀаб дугӀа гьабизе. Квешаб дугӀа гуро, лъикӀаб дугӀа гьабизе тӀадкъан буго нилъеда, малъунги буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мисалги лъун буго. Гьедин гьабураб дугӀа бищунги Аллагьасда аскӀоб цинги къабулаб дугӀа бугиланги абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Муслимица. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «دعوة المرء المسلم لأخيه بظهر الغيب مستجابة». Бусурбанчияс жиндир диналъул вацасе нахъасан гьабураб дугӀа, дов бусурбанчияс диналъул вацасда цинги лъазе течӀого, досдасан балъго, досда рагӀизе течӀого, бихьизе течӀого, нахъасан гьабураб дугӀа гьеб къабулаб дугӀа бугила. Хадубги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «عند رأسه ملك موكل». Гьав жинца дугӀа гьабулев чиясда аскӀов тун вукӀуна Аллагьас вакил гьавун малаик. Гьас жиндир диналъул вацасе дугӀа гьабунщинахъе гьав малаикас абулеб букӀуна «Амин» абун. «Къабул гьабе, БетӀергьан, къабул гьабе, БетӀергьан», абун абулеб букӀуна гьав малаикас. Ай, малаикас Аллагьасда гьарараб дугӀа къабуллъулинги батула тӀахьазда хъван. Хадубги абула гьав малаикас: «ولك بمثل». Гьаб дуца дур диналъул вацасе гьабураб дугӀаги дуегоги букӀайила абун, дуеги щвайгила гьебила абун. Ай, хӀадисалъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьаб дугӀа бугила къабулаб дугӀа, диналъул вацас диналъул вацасе гьабураб дугӀа. Щайгурелъул малаикас аминги абулеб букӀиналъ, малаикас гьабго дугӀа гьасиеги гьарулеб букӀиналъ. Гьанже гьаб хӀадисалда хурхун Нававияс баян кьолеб буго хӀадисалъе. Гьеб диналъул вацасе нахъасан гьабураб, гьесда рагӀичӀого, гьесдасан балъго гьабураб гьеб дугӀа бищунги ихлас цӀикӀкӀараб, бищунги бацӀцӀадаб дугӀа бугила гьеб. Щайгурелъул цебесан гьабураб дугӀа, гъов вугеб бакӀалда гьабураб дугӀа гьари-бакъи, гъолда жаниб цо рияъ камун букӀунаро. Гъосда вихьизе бокьунги, гъосда рагӀизе бокьунги, гъов жиндиего вокьулев вукӀин бихьизабизеги цо гъодинал гъаб ният хвезабулел жал камун рукӀунаро гъоб дугӀалда жанир. Нахъасан гъов гьечӀеб бакӀалда гъосасан балъго гьабураб дугӀа бищунги ихлас цӀикӀкӀараб дугӀа бугила гъоб, бищун бацӀцӀадаб дугӀа. Гьелъие гӀололъунгил Аллагьас гъоб къабул гьабулеб. Хадубги хъвалеб буго Нававияс, гьав цо бусурбанчияс, цинги цо бусурбанчиясе гъоб дугӀа гьабиялдаго релълъун бугила, цинги цо чияс цо жамагӀаталъе, цогидал чагӀазе гӀам гьабун гьабулеб дугӀаги. Масалалъе, нилъеца лъикӀ халат ккун заманалъ гьабунаха дугӀа Палестиналъе, гьабуна дугӀа Гъазза, цинги жиндир заманалъ гьабулеб букӀана Суриялъе. Гьанже гъодинаб дугӀа нилъеца дозие гьабураб мехалъ гъолъул магӀна ккола, гъодинабго дугӀа малаикас нилъееги гьарулеб букӀине. Нужеца доб Палестиналъул халкъ, цинги доб Суриялъул халкъ балагьасан цӀуне, дозие кумек гьабе абун гьарулеб кинниги, гьеб нужерго Дагъистаналъе, нужерго ватӀаналъеги гьебго дугӀайила абураб магӀна бугила гъолъул, хъвалеб буго Нававияс, рахӀимагьуллагь. Хадубги хъвалев Нававияс, дол церехун рукӀала салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум, гъозул цоясе бокьараб мехалъ жиндиего дугӀа гьабизе. Гъос дугӀа гьабулаанила жиндир диналъул вацасе. Цо жо жиндие Аллагьасда гьаризе бокьараб мехалъ, гъос гъоб жо гьарулаанила диналъул вацасе. Щайгурелъул гъоб диналъул вацасе гьарараб дугӀа къабулабги букӀиналъ, гъодинабго дугӀа малаикас дуеги гьарулеб букӀиналъ. Элъ дуцаго дуего гьарулеб дугӀаялдасанги, Дуца диналъул вацасеги гьарун тӀалаб гьабе дуего къваригӀараб жо. Гьеб жо хӀалбихьараб жо буго, гьеб жо цинги лъараб, дандчӀвараб жо буго, хӀалбихьараб жо. Мисал рехсон, гьаниб нилъеца бицинаро, дидагоги бихьараб жо буго, элъ диналъул вацасе дугӀа гьабе дуего жо щвезе къваригӀараб мехалъ. Хадуб Тирмизиясги, цинги гьединго Абу Давудицаги бицараб хӀадисалдаги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Инна асрагӀа ддугӀаи ижабатан дагӀвату гъаибин ли гъаибин». Бищунги жиб хехго къабул гьабулеб дугӀа гьеб жо бугила диналъул вацас диналъул вацасе нахъасан гъов гьечӀеб бакӀалда гьабураб дугӀа, гъосасан балъго гьабураб дугӀайила абун. То Умму Дарда абулей сахӀабия, радияллагьу гӀангьа, гъолъ бицунеб буго, жиндир рос Абу Дарда, гьесул рукӀанила 360 гьудул вукӀанила гъосул, жинца гъозие какилъ дугӀа гьабулел. Гьалъ бицунеб буго, цо къоялъ жинца цӀехана росасда гьелъул хӀакъалъулъ: «Дуца гьелгощинал чагӀазеги гьабулеб буго дугӀа. Ай, дуего дугӀаялъе заман дур хутӀулев гьечӀогурила», – абун. Гьелъ дур цинги гӀемер заманги чӀвалеб бугурила абун, гьас жинда абунила, дугӀа гьабулеб мехалъ бусурбанчияс бусурбанчиясе кӀиго малаик вукӀуна вакил гьавурав Аллагьас гъосда аскӀор чӀезавурав. Гъос дугӀа гьабунщинахъе кӀиявго малаикас абулеб букӀуна, дуеги гьебго жо бугилан, дуеги гьебго жо йилан абун. Хадуб абулеб буго гьас, жиндие бокьиларищила малаикзабаз жиндие дугӀа гьабизе. Гьеб цинги нилъее асхӀабзабаз лъураб нухги буго гьеб, дугӀа, диналъул вацасе дугӀа гьабун, нилъего жо тӀалаб гьаби. Гьеб бакӀалда кӀиго жо буго, диналъул вацасеги дугӀа гьаби, гъосие кье абунха, гьелдаго цадахъ нилъееги гъов щвей. ТӀаде жоялъе жеги дугӀаги къабуллъи. Гьав Гьарим бин ХӀайян абулев чи, гьав табигӀиязул чиха кӀиявго вукӀарав гьав, Увайсул Къараниясухъе жив щвараб мехалъ зияраталъ, зияратги гьабун, гъос гьоболлъиги гьабун, нахъе унелъул, гьас абулеб буго Увайсида: «Гьанже, Увайс, ирга дуда бугила, жакъа нижеца духъе гьабураб киниги зиярат, нижехъеги гьабила зиярат», гьарулеб буго гъосда. «Нижехъеги вачӀайила мун», – абун. Гьеб мехалъ ас абулеб буго гъосда данде: «Жинца дуе гьабила гьелдасаги лъикӀаб. Жинца дуе гьабила дугӀа. Дуда нахъасан дугӀа гьабила дуе. Гьеб зияраталъ ин тӀаде гъоркье хьвади гьебги лъикӀаб жо бугила», – абулеб буго ас. Но гьелда жаниб цо рия камун букӀунаро. Гьаб дугӀа буго жиндилъ рияги букӀунареб, элъ жинца дуе гьеб зиярат гьабиялдасанги лъикӀаб жо гьабила, дугӀа гьабила дуе абулеб буго гъос. Цинги гьаб къиса рехсолеб буго Сифату Саффа абулеб тӀехьалда, гьелъул тӀехьалъул гьеб рагӀиялъул магӀнаго ккола, цин тӀаса рищарал лъикӀал чагӀазул сифатин абураб. Гьел лъикӀал чагӀаз гьеле гьедин гьабулеб букӀун буго дугӀа жидер диналъул вацазе. Живго ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер цинги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръаналда амруги гьабун, хадуб аварагас дугӀаги гьабун, элъ нилъее нух лъуна, нилъеца цоцазе дугӀа гьабиялъе. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, хитӀаб гьабун аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات». Дуца, МухӀаммад, мунагь чуре абун гьаре, яги мунагьалде ккезе тоге абун гьаре дур БетӀергьанасда. Мунагь чуре абе гьаре муъминзабазеги, гьаре муъминатал руччабазегийила абун. Гьелъ аварагасги гьарана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ нилъее Къуръаналъ, нилъее хӀадисалъ, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннаталъ цинги нух лъун буго нилъ цоцазе дугӀа гьабулеллъун рукӀине. Гьанже гъоб хӀадисалда рехсей гьабураб гьечӀищха, малаикас дугӀа гьабунщинахъе абулила «Амин» абун, гьединго малаикас абулила дуеги гьелдаго релълъарабилан абун. Гьанже гьаниса бичӀчӀизехъин буго цоги гьадинаб жоги. Нилъеца диналъул вацасе квешаб дугӀа гьабунани, гьеб мехалъгищха малаикас «Амин» абулеб? Яги нилъеца квешаб дугӀа гьабунани, гьеб мехалъгищ ва малаикас дуеги гьелдаго релълъараб щайги абун гьарулеб квешаб дугӀа гьабулеб малаикас нилъее? Цинги гьеб гьедин букӀунарила. Щайгурелъул доб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца жиндир «ли ахигьил муслими», диналъул вацасе дугӀа гьабураб, «ли» абураб рагӀиялъ кьола гӀарабазул мацӀалда лъикӀаб дугӀа. «ГӀала ахигьил муслим» абураб гъолъ магӀна кьола квешаб дугӀа абураб. Элъ аварагас абулеб буго, ва лъикӀаб дугӀа гьабураб мехалъила малаикас абулеб «Амин» абунги, ва гьединго цинги гьелда релълъараб дуеги щвегила абун, квешаб дугӀа гьабураб мехалъ гурила гъодин букӀунеб. Гьанже хадусеб Гъов суал кьурав чиясул букӀараб мурад суалдалъун, бусурбанчияс бусурбанчияс квешаб дугӀа гьабизе бегьулищин абун. Ну, шаргӀалда балагьанани, квешаб дугӀа гьабизе бегьула. ГьабичӀого тараб лъикӀаб буго. ТӀаса лъугьизе бажаранани, гьеб лъикӀаб буго. Амма квешаб дугӀа гьабизе бегьулищ? Бегьула. Кинаб къагӀидаялъ? ГӀорхъаби рахъинчӀого. Жинда гьабураб зулмуялъул къадаралъ данде дугӀа гьабизе бегьула асги. Амма гьабичӀого тараб лъикӀаб буго. ТӀахьазда хъван батула, чанги-чанги букӀунила чиясул, дов жинца зулму гьабурасдасан, гьав жинда зулму гьабурасул досие квешаб дугӀаги гьабун, асул зулму цебе ккараб досул зулмуялдасаги. ГьедигӀанги дуда цо аскӀоб гьитӀинаб аскӀоб, дуда цо щиб бугониги, рагӀудалъун букӀа, ишалалъун букӀа дуда зулму гьабураб мехалъ, дуда цо бугьтан лъуна, цин дур рахъалъ гьечӀеб жо бицана. Гьанже ас данде гъосие гьабураб дугӀаялъ чанги-чанги нухалъила асул зулму цебе кколила досул зулмуялдасаги. Элъ дугӀа гьабизе, квешаб дугӀа гьабизе бегьизабунаниги нилъер диналда, гӀорхъаби цӀунизе ккола. Ну, дугӀа гьабичӀого тараб лъикӀаб буго, квешаб дугӀа гьабичӀого тараб, тӀаса лъун тараб лъикӀаб буго. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به». Нужеца рецӀел босулеб батани нужеда аскӀоб гьабураб жоялдалъун, нужеца рецӀел босе нужедаго гьабуралда рекъараб, гьабуралдаго релълъараб цӀикӀкӀизе гьабугейила абун. Хадуги абулеб буго: «ولئن صبرتم لهو خير للصابرين». Сабру гьабунани гьеб цӀакъго лъикӀаб бугилаха сабру гьабурал чагӀазе. Гьаб Къуръаналъул аят рещтӀиналъе гӀиллалъун хъвалеб буго гӀалимзабаз, доб УхӀудалъул гъазаваталда ХӀамзат, саййиду шугьада, шагьидзабазул саййид, досие гьабураб жо лъалаха нилъеда мушриказ. Досиеги гьабуна, хутӀаразеги гьабуна, амма досие цӀакъго цӀакъ гьабун букӀана, досул куц-мух букӀана инжит гьабуна. МегӀер къотӀун, гӀундул къотӀун, инжит гьавун вукӀана дов. Гьанже досда, досие гьабураб жо бихьараб мехалъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, киданиги гъосул черхалъе сундалъуниги ккечӀеб хӀал кканила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедигӀанги вукӀана гъов инжит гьавун гъосул куц-мухъ. Гъоб жо захӀмалъун аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас нижее бергьенлъи кьураб мехалъ, Аллагьас гӀаги, гьав ХӀамзатихъ жинца, гьав чи ХӀамзатихъ бецӀила 30 чиясе. Яги цоги буго риваят, 70 чиясайила абун. Гьеб мехалъ рещтӀуна Къуръаналъул аят: «МухӀаммад, нужеца гьедин данде рецӀел босулеб батанани, рецӀел босе цо чиясухъ цо чиясе. 30-асухъ гуро, 70-асухъ гурила», – абун. Гьеб мехалъ авараг гьедун вугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гъодин 30 чиясда рецӀел босила абун. Аварагас гъоб гьедиялъухъ кафарат бахъулеб буго гъос, гьедие хвезабизе ккедалха гъос, гъос гьа хвезабуна. Элъ гъос кафарат бахъанила гъолъухъ. Хадуб рещтӀуна Къуръаналъул аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر وما صبرك إلا بالله. МухӀаммад, дуца сабру гьабила абун. Ай, доб тӀоцебе аятги рещтӀун, доб муслат, доб куц-мухъ инжит гьаби, ихтияр-изну кьун букӀараб жо хадусеб Къуръаналъул аятги рещтӀун гъоб насху гьабуна, хвезабуна. Нужеца гьеб жо гьабуге. Хадубги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. Жинца сабруги гьабурав, тӀасаги лъугьарав, гьеле гьеб жо нилаха. Гьеб цӀакъ кӀудияб жо бугила абулеб буго Аллагьас. Ну, чи батӀи-батӀияв вукӀунаха. Чи цохӀо вукӀунаро, яги жинда аскӀоб гьабураб жо цохӀо букӀунаро. Цо-цо жив тӀубараб халкъалда, тӀубараб гӀаламалда инжит гьавураб бугьтан лъула чиясда. Цинги гьеб жо хӀеккезе кӀоларо цо-цоясда, цо-цояз гъоб хӀеккола, Аллагьасе тӀамун тола. Гьанже Аллагьас абулеб бугоха, гьеб сабруги гьабунани, жеги-жоги тӀасаги лъугьун танани, гьеб жо бугила хӀакъикъаталда кӀудияб жо. Ай, гъолъул магӀна, жиндихъ савабун жазилун, кӀудияб, гъоб гӀараб, цо кӀудияб рагӀи абураб, рагӀи абизе гӀарабаз хӀалтӀизабула чанго батӀияб рагӀи, кабир абула, гӀазим абула, жазил абула. Жазил абураб рагӀиялъул магӀна ккола гьарзаябха, цӀакъго-цӀакъ кӀудияб кири бугила гьев чиясе, сабруги гьабурав, цинги тӀасаги лъугьарав. Жакъа нилъеда, диналъул вацал, бихьулеб бугоха, гӀалимзабазда лъолел ругел бугьтаналги, гьезда гӀунтӀизарулел ругел гӀунгутӀабиги, нукъсанлъиги, Нилъедаги бихьулеб буго гӀалимзабазул сихӀ къотӀи. Гьале гьаб жо батлиха оба жаниб. БатӀаго гъолги жаваб кьезе кӀоларел чагӀи гуро, хасго гъодинал чагӀазе. Цинги гьаб жо батула гьаниб жаниб. РуцӀцӀухӀун чӀей, сабру гьаби, гьелъухъ кӀудияб кириги босун, гьеб жо Аллагьасда тӀамун тей. Гьанже гьаб суал, бусурбанчияс бусурбанчиясе квешаб дугӀа гьабизе бегьулищин абураб, гъол чагӀазул суалалъул мурадго букӀана, бусурбанчияс бусурбанчиясе ахир микъ саккайги абураб дугӀа гьабизе бегьулищин абураб. Гьеб букӀана гъозул мурадха. Нилъеца байбихьудаго гӀам гьабун бицана гьаб. Цин гъозул суал баккиги гъолда гӀажаиблъи гьабизе ккараб жо гуро, щайгурелъул нилъеда анисан, добасан заман-замаса рагӀулеб буго гьединал жал. Ахир микъ саккайги, рухӀ иманалда гьечӀого бахъайги абурал жал нилъеда рагӀулеб буго. Цин чиясе лъазе бокьун буго, жо бегьулищ шаргӀалда гьединаб дугӀа гьабизе. Нававияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь, бусурбанчияс бусурбанчиясда абунанила: «Салабагьуллагьул имана». Бусурбанчиясул Аллагьас иман чукӀайги, рухӀ бахъиялда мекъ сакайги, ай суул хатимат, ахир мекъ сакайги асул абун гьединаб дугӀа гьабунани, яги капурчиясе гьабунани дугӀа, Аллагьас эсе иман кьогегила абун, гьедин дугӀа гьаби абураб жо, гьеб жо куфру кколаро, гьелдалъун чи кафурлъуларо. ХӀатта цо-цо гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьеб букӀуна чиясул нияталда балагьун. Гъо чиясда гъо куфруги берцин бихьун, цинги гъоб куфру кьейги асиегила абун дугӀа гьабунани, гьав живго бусурманчи вугонаниги капурлъила гъодинаб дугӀа гьабурабго. Амма цинги гъоб ахир мекъ сакайги, иман чукӀайги абураб дугӀа гьабунани цо чиясда рецӀел босизе къваригӀун, жинда аскӀоб гьабураб жо захӀмалъун, гьанже гьеб мехалъ гьелдалъун чи капурлъуларо, амма хадуб хъвалеб буго Нававияс, капурлъуларин жинца гьев Нававияс абунаниги, гьес гьеб гьединаб дугӀа гьаби хӀарам гьабулеб буго Нававияс. Азкар тӀехьалда хъвалеб буго гьес: «Лав дагӀа муслимун гӀала муслимин», бусурбанчияс бусурбанчиясе квешаб дугӀа гьабунани, «Аллагьумма аслибгьул имана», я Аллагь, дуца асул иман чукӀайги, гьав чиясул ахир мекъ сакайги абун, «гӀаса бизалика», гьелдалъун гьев чи гӀасилъулев гьев, мунагьалде кколев гьев чи, гьев чияс хӀарамаб жо гьабунила. Гьелцинги ахир гьабун, диналъул вацал, гьаб жоялда жаниб буго квешаб дугӀа гьаби, хасго ахир мекъ сакайги абураб дугӀа гьаби, гьелда жаниб кӀиго жо буго. Минимум гьев чи гӀасилъула, гьев чи Аллагьасе, Аллагьас аскӀов чияс хӀарамаб жо гьабуна, гьев чи мунагьалде ккана. КӀиабилеб иргаялда, гьас гьаб дугӀа гьабиялъе гӀоло асул дугӀа къабуллъуларо. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ла язалу юстажабу лил гӀабди ма лам ядгӀу би исмин ав къатӀигӀати рахӀимин». Лагъасул гьабураб дугӀа къабуллъулеб букӀуна, жинца дугӀа гьабичӀегӀан заманалъ мунагь бугеб жоялдалъун, яги гӀагарлъи къотӀизабулеб дугӀаялдалъун абун. Гьелъ бусурбанчиясе цинги ахир мекъ сакайги абураб гьединаб дугӀа гьаби, гьеб жо мунагь буго. Гьеб цинги мунагь бугеб дугӀа Аллагьас къабул гьабуларин хӀадисалда аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ, диналъул вацал, цинги нилъ МухӀаммадил уммат. Нилъ бусурбаби, диналъул вацал. Цо нилъер цинги имам Къуръанги, цо нилъер къибла КагӀбаги. Кколаха чиясухъа заман-замасан вукӀуна чи, лъанги ккола, лъачӀоги ккола, гӀунгутӀи бицун батула, цин кколареб жо кӀалъан ватула кколареб бакӀалда. Нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъун буго мисал, жинца дила жиндир умматалъул кӀудиял мунагьал гьарурал чагӀазеги шафагӀат гьабизе бугила абун. КӀудиял мунагь гьарурал чагӀазегиха. Гьединаб нух нилъее аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъураб заманалъ, цинги цоцазе квешаб дугӀа гьаби, гьеб жо тӀоцебесеб иргаялда аварагасул суннаталъул гӀакс ккола, кӀиабилеб иргаялда гьеб жо цинги мунагь бугеб жо ккола. Аллагьас тавфикъ гьабеги цоцазе лъикӀаб дугӀа гьабизе. Нилъер ракӀал цолъизареги, нилъеда гьоркьор рокьи-махӀаббат цӀикӀкӀизабеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.